นี่แล้วเนี่ย คุณอยู่ไหนนะ ถามมาแล้ว ดาวว่างเปล่า ดาวว่างผา โรงเรียนเมืองปานนี่มันใหญ่กว่า เมืองปาน โรงเรียนเมืองปาน ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าปานอะ ปานวิทยา ปาน เมืองปานนะ โรงเมืองปานน่ะ ลูกไอ้น้องเป็น ผอ. ขนาด ฮะ ลูกไอ้น้องเป็น ผอ. ขนาด อ๋อเหรอ ผอ. เมืองปาน กูเตรียมผ้า Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo, saṅgho maggaphalaṭṭho ca iccetaṃ ratanattayā. Etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu, sabbasotthī bhavantu no. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesā vara matthaduggaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsana niyyāniketi mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ saddasopānaṃ paṭhamaṃ upajjhaṃ gahāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pucchā svāhā. สาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมใจปรารถนา จงทุกประการ ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นสุขเป็นสุข เอาไปเลยไป Sambuddho bhagavā. saṅghaṃ namāmi. Vandāmi mayaṃ taṃ bhagavantaṃ vācāya abhikkāmituṃ. Pubbabhāganāma kālañceva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃva sūro vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. sena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varasammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Yaṃ vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho pāṇinaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. Tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Paṭipattipahāya sabbasampattisiddhiyā, sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Duti Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Santā cittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakkhaṇakāmaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhā suvisesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. hontu, yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hontu. Vīsañca dvādasañca sahassake, pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake, dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake, vīsatisattasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sammāsambuddho lokānaṃ anukampako, vinayyānaṃ pavattitā santi maggānusāsako. Svākkhāto uttamo dhammo lokānaṃ dhammadāyako, niyyāniko ca dukkhassa dhammacarīnuparakko, supaṭipanno mahāsaṅgho lokānaṃ puññamakaro. Sīladiṭṭhi sasutto santimagganiyojako, iccetaṃ ratanaṃ seṭṭhaṃ loke saraṇamuttamaṃ. Parittakkāna gilānaṃ jānasacāranakkhamaṃ, yassa lokaṃ pabhāseti appato vatamunuddho, dāyādisu khemagamma khemakkhattapaccātanaṃ, santi sukhe patiṭṭhāti nissāro satataṃ ṭhito, aggametaṃ ṭhitaratanaṃ garuṃ katvāna rakkhitaṃ, dhajjaṃ katvāna paṭisallāya desena uddhaṭaṃ, kiñcapaññatti kālāya sarittitā pakuppane, sarattānaṃ siddhidāyakaṃ, evaṃ sāsanakiccesu saṅghaṃ katvāna dasaraṃ paṭisallantitaṃ, buddhasāsanassa pacchāsanaṃ, evaṃ sāsanupādena dhīraṃ tiṭṭhatu sāsanaṃ, ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā, tayajjati virocetu sabbasampattisiddhiyā. Iti ve puraṃ viruḷhī cuttariṃ sadā ciraṃ tiṭṭhato lokasmiṃ sammāsambuddhasāsanaṃ dasetaṃ gabbhasattānaṃ visuddhiyā cirañjīvatu dīghāyutā ñāṇaṃ dhammakkhattiyo vaṇṇavā balasampanno nirāmayo ca nibbhayo rajassa dhammanuññañca sotthinā ratanattayapabhāvena vuḍḍhiyā ca samijjhatu. Dhanaṃ ratapariṇaṃ sabbasiddhi sadā dhīraṃ jayamatthu ca vuḍḍhī santi nirantaraṃ pavattataṃ ca piñño sotthānuttarena sampadāti. saddamanussāvesuṃ. Catuddhammaṭṭhāsabalaṃ karuṇādivasaṃ sakalapasanamāpasannamaṅgalānaṃ sattānaṃ tena sattā taṃ sirasā namāmi. Dhīraṃ visāradamāpalabhujaṃ purāsiṃ dhīraṃ dhāropamādiṭṭhiṃ dhīradhammakāyaṃ paraṃ gataṃ bhavapāyākarasāgarassa sāraṃ janesu sugataṃ sirasā namāmi. Loke kaccakkhumatulamallapaññācakkhuṃ loke kasāramajjharamāradhammasāraṃ loke kappandhumāravindu sahāyabandhuṃ loke kaccarucirakaṃ sirasā namāmi. Vītopamānamappamāṇamanandanatthaṃ suttaṃ susuddhanayanam nayanābhirāmaṃ saṃsāracakkamatthaṇaṃ varadhammacakkaṃ cakkaṃ jitoruccaranaṃ sirasā namāmi. Nekkhammamantabalavāritarāgayatthaṃ mettambusāsamitthagotamahāhutasaṃ paññāpadīpahattamohamahanthakāraṃ lokattacarupattānaṃ sirasā namāmi. Saddhammarājamapparājitabrahmasenaṃ saddhammatejahattamārasūkorasenaṃ saddhammatejanamanobalapherikosaṃ saddhammasāramakkuttaṃ sirasā namāmi. Yuttaṃ guṇehi sakkārehi suddhimalehi dosehi muttamakhīlehi savāsanehi bhayamappapakatipasūralakkhaṇāpamāropasobhitatanuṃ sirasā namāmi. Paññādivākaravinighatadesanapaṇidhuttasabbaparavādagaṇantakāraṃ kāruññavārina nivāritarokatapaṃ dukkhakkhijarāvisāraṃ sirasā namāmi. Yeyyañjanaṃ sakalameva pariggahitaṃ jātahi ñāṇakaruṇāhi mahāsāvāhi lokassa dukkhamavathuyā sukhapattāyi gokaganāthamatulaṃ sirasā namāmi. Bhayamappapavalayacārusūlintacāpaṃ uṇṇaruraṃ sīvisarusaravisusāraṃ dhammaṃ vuhuttisānidhāmittaṃ sādhusassaṃ sabbaññumeghamanakaṃ sirasā namāmi. Pāpopatapanaparantaparattapantaṃ kaccantasantajanānaṃ janānaṃ janakaṃ sampakassabbapāpakaṃ saraṇaṃ janānaṃ sabbabhibhūtasabbaṃ sirasā namāmi. Sugatamamitabhūtiṃ lokanāthaṃ namitvā kusalamupādittaṃ yantena tejasā tena vilayamupanayantā rogādukkhitādukkhavipalāsarīradhāravasino hontu me. Apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anava Anuvassatā ca phāsu vihāro cāti ajjamāya apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ ajjamāya apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Dukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sirikititi visuddhamattā atipiyā hoti mahāvajiralābhino rañño bhūmibalāsevatikārataṃ manāpiyā sabbuddhamāmikā akāsaṭṭhikā puññakāminī nissammākārinī hoti atisañhāviyātikā sabbesaṃ kāyavācīnaṃ sukhaṭṭhānaṃ bhayūjanī ciraṃ bhūmibalāseṭṭhaṃ anubandhātā hiṃ tahiṃ sampatteti kālaññāni mahākāruññatejasā sipānisīvānopāyesate ca anusāsati bahusipikā kammañca anukaṇhati yoniso vanodakānurakkhāya sabbadā buddhidāyinī bahukatte sikkhāpade bhakkhupade vicakkhaṇā dasūpakaramā kammadāyikā sukhajīvino bhiyyo so taṃ pasaṃsanti paggaṇhanti ca sabbadā hitāni sāvayubbutā dvīnavutivassikā guṇeca parijānantāti massā maṅgalaṃ. Ratanattayānubhāvena katapuññena tejasā vijjitarājamattā dīghāyukā nirāmayā vaṇṇuppetā suṇṇuppetā sukhitā hontu sabbadā dukkharogabhayā pāpā muccantu ciraṃ jīvantu dayānaṃ siribhūtā visesato varākittiya sakkho ca paññāyantu nirantaranti. Dayānaṃ piyakkhatiyo mahātejānubhāvo ca bahusatthavicakkhaṇo taṇhaṅkataññutā kāyibhūtā diṭṭhipakārabhūtayāmanasā sampanno sabbakaraṇakovido saṅgahānupādānena dhammikarakkhaguttiyā sabbesaṃ saraṇānampi sabbesaṃ baddhavāsinaṃ sabbakiñcānikāreti sārathikāni sabbaso mahārājassa aṅgehi anekehi samapito sārathāvuddhi santhāne dhīracitto anindriyo tasmā dāni narindo yaṃ sampuññapuññapāramiṃ varasaccakkhivassassa dasamo hoti khattiyo ratanattayānubhāvena rājūnaṃ puññatejasā pāramettamahārājā dīghāyuko nirāmayo vaṇṇavā balasampanno sukhito hotu sabbadā. Rattābhipālanopāyaṃ vicārāyāma yoniso rajaṃ dhammena kāretu rājadhammaṃ akopāya sambuddhasāsanaseṭṭhaṃ upaṭṭhampatu ṭhānaso pāpūtu sabbaso ciñcā sabbañca jayamaṅgalāni. Rājje patiṭṭhātu sadā bhadrāni passantu sabbantarāyā mokkhāya devā rakkhantu naṃ sadāti. Balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo dhammāya, namo saṅghāya. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, kammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, kammaṭṭhānadāyakācariyo me nātho, ahaṃ bhante buddhānussati kammaṭṭhānaṃ yācāmi. Buddhānussati kammaṭṭhānaṃ detha me bhante, ahaṃ bhante pīti upacārasamādhiṃ yācāmi. Sādhu. 1300만 원? 응, 만 불이면 1300만 원. 만 불? 만 불. 만 불이면 1000만 원. 응, 만 불 조금. 그렇지 않아? lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca, majjhattā verikāpi ca. Sabbe sattā sukhī hontu, puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu, khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena, iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva, taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā, yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva, yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā, sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ, kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena, mārokāsaṃ labhantu mā. Buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu anumodāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Kesavānamatthaluṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ khikkhakattaye sāsana niyyānike mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sakkasopānaṃ paṭhamaṃ uppajjaṃ gahapetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjāsavā